Kita lagi nge-vlog ya guys. Kita lagi nge-vlog. Tunggu ya guys, jangan dulu ya. Nah, kita udah sesampainya guys. Kayak meninggalin rumah. Terus ini tuh rumah temanku namanya Alisanti. Lama banget temanku katanya mau pergi ke sini, tapi kok lama dah. Ini rumah udah lama sih guys. Tuh yang pagar biru tuh. Kayak gimana sih cara manjatnya? Nah itu pelan-pelan guys, ada anjing tuh. Pelan-pelan ya, tuh ada anjing guys tuh. Anjing, anjing, betul. Bikin jantungan, caranya. Woi, sabar. Nah, tadi tuh, ya. Bagus juga sih guys. Untung guys. Sabar. Anjir. Dia malu di sini. Lah. Yang mana? Oh itu. Mana? Oh, itu ada juga tuh. Tuh. Itu ya guys ya. Tuh. Nah. Tuh. Melewat anjir. Ini ya semua air isiannya ya. Nah, kita mancet guys, udah ya. Ini kita baru nge-vlog ya, tanggal 27 nih. Banyak sekali. Ini sih udah pas buat ya, kalau kayak gini sih guys, kayak bagus sih. Tapi seandainya situ ada anjing ya guys ya, anjing. Ini pakaian aku ini pakaian semua. Ini pakaiannya kepakai. Ini juga di pohon kerseng ada ayam babi. Aku apa ya sih? Sepertinya di sini gak ada rumah deh. Apalagi motor. Ya udah guys, kita cuma sebentar aja sih. Nah ini si kamar gua. Di situ ada anjing guys. Kaget. Gua sengaja. Ini ayam tetangga gue. Ayam tetangga aku. Namanya Adibah. Yang pernah kita ketemu. Ya udah guys. Ini. Aduh, ke dalam rumah susah banget dah dijadiin tendang. Datar lalu sih. Lu apa?
Doraemon. Send the ship. Now in ship. Apaan ya? Ini ada kecap. Ini ada PlayStation. Wah. PlayStation. Kalian penasaran kan apa aku makan? Nih. Bubble gum. Bola karet. Apaan? Ada motor. Kita nggak bakalan. Nah, ini semua isinya rumahku. Goodbye dulu ya guys ya. Bye bye.